Pu lapen jirpi atum, hensarku ilitum kadokave tame chini. Laso hensarku aphan ejahak atum ke henchojak pu kipu atum ta do. Setame sarku pu kipu dam ke la arvo nudeng song thak he hadi. Lapusi hensarku pu. Hensarku pu ke morok ta morok tokji. Lapen non ke angphar kevang porlo pusi angphar koson pulote neli nangpaklang-ikpo. Lahenlo angphar lo. Labangso ahensarku lake Indonesia det Sumatra langlom along kedo Titan Iram Lili pu hadak atum kipu, mate areng kelok atum kipu, labangso Titan Iram Lili, Titan Iram Lili, labangso a-variety lo lata. La pine vanglo pulo tangte angphar dolo pulote menthu, kementhu kecheng lo lata, la thulote menthu hak titik laso ahensarku angphar ke. Hensarku pajani do, labang ke habit kedo abang lo. Lapen ejat abang dothulang, labang ke hem alongsi ke-e, halabang ke angphar ta lason ajat kali, thihekji longle athak asap o si doji, angphar doji, halabang ke pangphardet pen nini ma nithom aphi lote kementhu lo. Pine pina kithi le kementhu ason thaksi lasonsi menthu hakji halabang ke. Setame labang ke la-an menthu the, setame abinong abang ke lata Titan Iram Lili a-variety lo. Nanglitum ta lang-ik tha, kachini abang doji, ilitum ahabit haram along ta do-o pusi. Si ilitum ta labangso hensarku aphan tame hedi, hem along ta e asonte angphar ta mesen langtha, lapen arong ta dingpik jo, neliphan ta nangdinglang, lahenlo. Ateng risa lapu ke angjok lo, non angjok vanglo la. Angjok abang ke chome, la kecho ba boron ke ilitum Karbi atum prekjam prekjam pensi cho, kiphi ta cho, lapen kimung ta cho, chomesen. Lahenlo angjok lo, arvo lason lo mo la ding la kenelo pulo tangte labang ke arongpi lo, arongpi ta jo morok he nanglitum ta langtha. Anke arvo ke lapu lo, neliphan ta nangding chelang pulo tangte, labangso hensarku keding ke feet 6 sose pu aphan lo, neli keding ke feet 4 sose chat haiji, nanglitum ta chini ta haiji. Si labangso hensarku ke feet 6 doji. Arvo hu lapu-an do, ene pu langlo pulo tangte chini keding ko-an ma lapen langphar abang ta neli jon pen homan kailo asap lo. Setame 5 feet, feet 4 ke dovekji labangso angphar ta lapu nasi dak pensi nangchonlo, lapen la nangchonbomsi pu anang lo, feet 4 ke doji la, laso angphar. Nanglitum ta chiniji. Ejahak atum ke hensarku pu kipu atum ta do, ejahak atum ke henchijak pu kipu atum ta do pen ahen ta chome, ahen abang kecho boron ke lason helo, philo cho pen uppo, uplote labangso alang vini bak philo cho pen upsi, ilitum Karbi akhei atum labangso hensarku kecho cho ingthak ta ingthak sai, cho ta chomesen thumai. Nanglitum ta mo la non a-endung vanglo, la kekri doji la ho, non ke arvo krikre lang. Laso arvo kekri mo kephulo pulo tangte la chomelo pu aphan lo, ahen ingtanglo pu aphan lo. Ante pini a-video nanglitum aphan lapu-an si nangpaklang thek cholo, kaprek a-video pen le puthot chetong-ik thulonang, kardom.